Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ matukũ 4 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2023. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũndũ ala mekĩkie vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. 23915 namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya kũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, tũnĩkũlĩsya Mwende ayũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmanyĩsya. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Christopher Nzilu nĩwavetangwa tawe mũnini wa spika mbungenĩ ya Kitui. Ma MCA 41 nĩmamũlea, atatũ maimwĩtĩkĩla. Mwene nthĩ nĩwendeka kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino kwa kũvanda mũno na kwĩsiana na mbanga ĩla ĩtonya kumana na El Nino. Asyai Masakũ nĩmendeka matwae syana sya myaka 5 kũvika 7 kũkwata nzanzo, nũndũ Masakũ ĩtw'ĩkana ĩ mũisyonĩ wa ũwau wa polio. Na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KNUT kĩasya TSC yĩ kana ĩkũthamya alimũ nĩ ũthũku, nũndũ mwamũlo ũũ nĩwongaviw'e. Vilingi wa maũvoo. Karibu tũkũmanyĩthye kwa savalĩ ũmwe, amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmakũna kula sya kũmũng'uthũla mũnini wa spika mbungenĩ ĩsu, Christopher Nzilu Nzioka, MCA wa Kyangwithya ya ũthũĩlonĩ wa sua, kuma mwanyanĩ ũsu. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũmũnthĩ, amemba 44 ala mevikĩte syĩkalonĩ isu 41 nĩmakwata mbau kũvetangwa kwa Christopher Nzilu, na angĩ atatũ maleana naw'o, vala amwe ma mavĩtyo ala Christopher ũkonanw'a namo nĩ ũtũmĩi mũthũku wa ovisi vamwe na kwaanĩa amemba ma mbunge ĩsu, katĩ wa maũndũ angĩ. Onesmus Kyalo kuma Kitui nĩũendee na kũua ngewa ĩsu na nũkũtũnengelelya ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Twĩsonga na mbee, kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, director mũnene wa ũkunĩkĩli wa nzeve kauntinĩ ya Makueni, Jonathan Ngayai, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba meyũmbany'e kũtetheka na mbua ĩĩ kwa kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩvetangana na mbanga ila syũkanasya na kĩw'ũ na kũseũvya vaita mũnene kwa kũvanda kwa wingĩ nĩ kana kumya ngetha ya kwĩana. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩsesenĩ kya kũthima nzeve na mbua kya Makĩndũ, Ngayai easya o na kwĩthĩwa silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ nĩyĩendee kwĩkĩa mawalany'o ma kũkitana na kĩuutani kya mbua ĩĩ ya El Nino, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthĩsya ũsũvĩku woo. Ken Mũlinge nũkũtwambĩĩsya. Aineena ĩtina wa kũtongoesya maovisa angĩ ma mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kĩsesenĩ kya ũkunĩkĩli wa nzeve kya Makĩndũ kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Jonathan Ngayai nĩwaumbũla mbua ĩĩ ya El Nino ta ĩkwĩkwatĩwa kauntinĩ ĩĩ na ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa jumla kwambĩĩsya mũthyanĩ wa kyumwa kya kelĩ kya mwei ũũ wa 10 kũvikĩa mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi. Vaa enda ene nthĩ kwĩvathana na mĩkalĩle ĩla ĩtonya kũmekĩa mbanganĩ ila syũkanasya na mbua mbingĩ, ta kũkĩla mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ, kana kũlekelya syana syoo vate na mĩvango. Twĩ andũ maitũ, kwĩ mbanga mbingĩ tweteele. Kwĩ mbanga mbingĩ tweteele nũndũ mbũsĩ sitũ nĩsyusũa kĩw'ũ, na andũ maikĩla kĩw'ũ nĩmaĩle kwĩthwa mosete caution kana mena tahadhari. Kwoou ĩvinda mbua yambĩĩa, ti ĩvinda ya ũthaũka na mbũsĩ, nĩ ĩvinda ya ũsiĩa syana sitũ ikalike mbũsĩnĩ kĩla ĩvinda. Na nditavya andũ ma nthĩ kana ĩ, o na nyamũ syĩ ithekanĩ nĩsyũka kwitũ mĩsyĩ. Syũka mĩsyĩ nĩkĩ? Kũya vala nzoka syĩkalaa, mbango isu syausũa kĩw'ũ, syo nzoka syĩthi vana no sitũ, nĩ sya wildlife. Ngayai aĩkĩĩthya silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩ mwamba na silikalĩ ya katĩ ta ĩminĩte kũvanĩa kũndũ kũla ene nthĩ me mũisyonĩ wa mbanga sya kĩw'ũ ta kĩw'ũ kingĩ kana kũtiũka. Kũndũ kũu kwĩ vamwe na isio imwe sya Mbooni, isio sya Kĩlũngũ, na Kĩbwezi kya umĩlonĩ wa syũa kũla kĩw'ũ kya mbua kĩtethaa na syĩndũ sya kũkĩsiĩĩa kũsemba na nthĩ na kũlika nyũmbanĩ sya ene nthĩ. Ngayai aiweta kũndũ kwa kũthamĩĩsya ene nthĩ ala mekwĩkũmbĩlwa nĩ mbanga ta ii ta kũminĩte kũtengwa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Makueni. Silikalĩ ya kaunti na silikalĩ nene nĩsyĩkĩte mikakati mayasya kana kĩla sekta nĩĩkĩte maushauri kwa andũ moo. Kwoou kĩla sekta ĩna maovisaa moo katika kĩla ward. Na ward officers onthe nĩtũmekĩte katika tahadhari matavye andũ ma nthĩ, andũ moo, kĩla maĩle kwĩsiĩĩa nĩ kenda tole mĩisyo na mbanga, na nĩ ũndũ metonya kwĩka ata nĩ kenda matonye kũtap the opportunities na metethye na mbua ĩno ambayo nĩyũkĩte nĩ ngito. Martin Mutua, ũmwe wa ene nthĩ ala mevikĩte kĩsesenĩ kĩĩ kũkwata ũmanyĩsyo wĩ mwanya kũkonya mbua ĩĩ, wetata mekĩte mawalany'o ma kũvosya ene nthĩ ala matonya kũkwatwa nĩ mbanga sya mbua ĩĩ ya El Nino. Ĩũlũ wa kĩĩ, aithuthya aĩmi kũĩma kwa wingĩ nĩ kana kwĩsianĩa kuma na nzaa na ĩtina kũsũvĩa ngetha ya mĩũndanĩ yoo kwondũ wa thano vandũ va kũĩta na mathooa ma kwĩkya na ĩtheka. Na akulima onthe kũla maĩ, nĩmavoya vyũ kĩla mũndũ ekĩe vitii vala ũĩ, na ekĩe vitii esĩ kana uti wa source ya income ya kũũ tũĩ yu, ta kũũ Ũkambanĩ na mũno mũno Makueni, nĩ ũkulima. Vai nzĩa ĩngĩ tũtonya ũkwata kĩndũ kya ũya na kuma va. So yu mũkulima ũla wonthe wĩ Makueni, from Kibwezi East, Kibwezi West, Makueni, Kaiti, Kilome, na ũtambata mbaka Mbooni, nĩmakũlya mekĩe vitii, nĩmane mbua nĩyũkĩte, na mbua mbingĩ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Ken Mũlinge. Twĩthi kwa Dan Mwongela. Ĩvinda yĩĩ ene nthĩ maendee na kweteela mbua ya El Nino, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa itheka na wĩana wa masoko nĩyambĩĩsya walany'o wa kũvukũa mĩtaũ masokonĩ kĩvathũkany'o kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya mbua ĩsu yambĩĩa kana yambĩĩa kĩw'ũ kĩthokoanu kĩyĩusũa masokonĩ kũvĩngĩĩsa viasala na ndambũka sya ene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa mũvea wa itheka na mwĩana wa masoko silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, ũla waelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtheesya vanene, nĩyĩũtetheesya vanene kũsianĩa ene nthĩ na mowau ala maumanaa na kĩko. Dan Mwongela oselela. Nganga na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea ũũ yĩna walany'o wĩ mwanya wa kũvukũa mĩtaũ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua kĩw'ũ kĩko kĩinatumana na kũia ene nthĩ mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ mowau. Kuhusu maũndũ ma ũtheu wa mataoni maitũ, nĩtwĩthĩĩtwe na challenge ya solid waste, kana kĩko kĩla kĩthĩĩtwe nũndũ wa syĩndũ ila andũ maitũ matũmĩaa masokonĩ. Na nĩtwambĩĩisye mũvango wa kũthesya soko sitũ. Nĩtwĩthĩĩtwe yu, kwa ĩvinda yu, twĩthĩĩtwe ũndũnĩ ũũ, twĩkĩte bidii vyũ. Mavuti mavetangwe kabisa. Na nĩmavetetwe kwa bidii, andũ maitũ nĩtũnamakasie wĩthĩe makũna wĩa ũsu ũndũ waĩlĩte. Na nĩtwambĩĩie mũvango wa ũmakua onthe mavetangĩtwe kwa nzĩa ĩla kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonekanaa. O ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩmambĩĩisye walany'o wa kũveta kĩko masokonĩ na kwongelanga maviva asu ma kĩko nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na ũtheu, na atandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmeethĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo ma ũthũkũmĩa. At the same time, nĩtwambĩĩisye mũvango wa kũhakikisha kana nĩtwathesya mĩtaũ ĩla yaĩsĩla kĩw'ũ, nũndũ El Nino yooka ndĩkoke kwĩthĩa mĩtaũ yitũ yusĩe mavuti, kĩw'ũ kĩkausũa kĩkakĩlanĩlya lelũnĩ. Kwoou nĩtwambĩĩisye mũvango ũsu wa ũthesya mĩtaũ nũndũ wa kwĩthĩa soko sitũ syĩthwe syĩ ntheu. O mĩtũkĩ nĩtwĩtha tũi engage pia andũ ma mũika kenda matũtetheesye kũthesya mataoni maitũ. Ve program tũendee na gavana nũkũmĩ unveil very soon, ĩũlũ wa ũndũ twĩthĩa tũikwatania na mayuthi nthĩnĩ wa ũthesya andũ ma mũika na amwaitũ kũthesya mataoni maitũ. O kavindanĩ kau, ndaũnya ũkany'o kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mũtuo wa kwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte, na ene kambuni sya kĩmbene maũkua kĩko ala methĩĩtwe maĩkya kĩko mavivanĩ ma silikalĩ. Elesya kana andũ ala mekwĩthĩwa na makosa asu nĩmekwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Kũlya andũ maitũ, mavuti maeke kwĩkĩwa kĩla vandũ. Mavuti mekĩwe nthĩnĩ wa matũngi ala tũseũvĩtye na tũkaete nthĩnĩ wa area ila mwĩkalaa sya kũvetanga mavuti. Responsibility ya kũthesya Masakũ nĩ ya ithyĩ ithyonthe, silikalĩ na inyw'ĩ raia. Na nĩtũĩthĩa tũyĩthi kũete bins mbingangĩ zaidi na kũya kũu andũ maitũ methĩawa maitũmĩa mĩtokaa. Kĩla vandũ ũĩ, ndũkalekye ĩvuti vandũ yĩte nthĩnĩ wa bin, nũndũ wĩthĩa ũyongela cost kwa serikali kũthi ũthesya taoni yitũ. Na woona mũnyanyau kana o mũtũi waku ayĩ kũu, tũetee ũvoo ũsu. Twĩ na andũ angĩ twĩthĩĩtwe tũna realize matũtetheeasya, methĩĩtwe mai participate nthĩnĩ wa kũthokoany'a matũngi maitũ. Ithyĩ ta kaũntĩ twakua waste, taitekya, Maithi maiosa kũla ala privately contracted waste disposal agents. Maithi maikua kwa andũ mayũka ũtulũĩla matũngi maitũ. Nĩenda ũmatahadharisha kana nĩtwĩkĩie andũ ma ũnjasusi ma ũkunĩkĩla. Weethĩwa ũyũka tavetanga mavuti, ũithi ũikua kũndũ, ũyũka kwĩta nthĩnĩ wa bin sitũ, ta ũkwatya, nĩtũũthi ũkũna mũũngũ na vainĩ wĩ ĩũlũ mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Tũisyoka kwa Onesmus nĩwamina kũua ngewa kwa savalĩ ũmwe, amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmakũna kula sya kũmũng'uthũla mũnini wa spika mbungenĩ ĩsu Christopher Nzilu Nzioka, MCA wa Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua kuma mwanyanĩ ũsu. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũmũnthĩ, amemba 44 ala mevikĩte syĩkalonĩ isu 41 nĩmakwata mbau kũvetangwa kwa Christopher Nzilu na angĩ atatũ maleana na mũtalatala ũsu, vala amwe ma mavĩtyo ala Christopher ũkwonanw'a namo nĩ ũtũmĩi mũthũku wa ovisi vamwe na kũaanĩa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na maũndũ angĩ. Onesmus, tũelesye. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui 41 katĩ wa 44 ala mevikĩte syĩkalonĩ sya mbunge ii nĩmakũna kula ya kũmũng'uthũla mũnini wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Christopher Nzilu Nzioka kuma mwanyanĩ ũsu na ũla ekwatĩĩe. Ũu ũkĩte na wa kũneenanĩsw'a kwa mũtalatala ũsu wa kũmumya mwanyanĩ ũsu na ũla wĩthakĩtwe mbungenĩ ii nĩ MCA wa Kanyangi Boniface Katũla, vala nguthu nene ya amemba ma mbunge ii makwata mbau. Nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ nĩ kana vena amwe ma maũndũ ala amemba aya mawetete nĩmo manothothee kwosa ĩtambya ya kũmũveta Nzilu kuma mwanyanĩ wa mũnini wa spika. No, no, no. That is just a small housekeeping matter. We're just doing some housekeeping, eh? Yeah, we're just doing housekeeping. No, mwaliko vandũ mwamanyana. Isi twakomanie kũu tũtesene mũno. Ĩndĩ mwaka nĩũthelile, ĩnĩ tũmanyanie. Mũtumĩa ũũ nĩwĩsĩ ũũ, nake mũtumĩa ũngĩ nĩwĩsĩ ũũ. Na itamanyana nĩtũkũlanasya ĩ. Nũndũ ĩtakomanie na tĩesene nesa na twanengane majukumu. Itwamina ũmanyana, ũla ũtonya, ũla ũtonya. Kya mbee na kĩla meũmũkonany'a nakyo nĩ ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, kwaany'a amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui, kumaalũka mbungenĩ ya kaunti ya Kitui syĩkalo ite nthelu na ĩngĩ kũtĩa syĩkalo sya mbunge, kũmũtũla mũtĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo kwa kũthamĩĩsya syĩkalo sya mbunge ve na mĩtalatala yaĩle kũneenanĩsw'a nĩ amemba mayo, kumya maũvoo ma ovisi wake vate na wĩw'ano na atongoi anyanyae katĩ wa maũndũ angĩ. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya ũmũnthĩ ila syatongoew'a nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo, nĩwamũnenge Nzilu mwanya wa kwĩtetea kũkony'a mũtalatala ũsu, vala Nzilu waweta kana maũndũ ala ũnũkonany'a namo ti ma w'o, o na kwĩthĩa ananenganie valũa mbungenĩ ĩĩ akũlĩtye anengwe ĩvinda ya kũmbany'a ũsũngĩo wa maũndũ ala ũnũũwetwa namo nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ. Angĩ ma amemba ma mbunge na ala meũngama na kũleana na mũtalatala ũsu nĩ vamwe na mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ na ĩngĩ MCA wa Endau Malalanĩ Erastus Mbuno na memba mwolote Mary Ndumbu. Mũtalatala ũthakiswe mbungenĩ ĩtina wa saii 42 kwosanywa kuma kwĩ amemba ma mbunge ii, no kana kũũnenge vinya wa kũneenanĩsw'a syĩkalonĩ sya mbunge. Nĩ wĩva? Na twethĩa ũketha twaũnengie o wĩa ũtatonya, twĩkwĩa ũmwe witũ twĩ vata naku, twendea kwĩkala naku na mũuo, ĩndĩ wĩa ava itũnengie nĩtũtha naw'o. Eka tũsisye o mũndũ ũngĩ o ũla ũtonyaa tũendee. So, kĩla tweka vaa no ila syĩtawa na Kĩsũngũ housekeeping, ya kana Mheshimiwa Christopher Nzilu, ũla ũndũ mwĩvu kwambĩĩa ũmũnthĩ tiwe deputy speaker witũ, ĩndĩ nĩ ũmwe witũ. Na wamwolota wĩthĩawa wolota mbunge ya Kitui. Ĩtina wa kũmũng'uthũla mũnini wa spika kuma mwanyanĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui, meneena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmalea kwa vanene kũneenanĩsya ĩtambya yĩĩ moosa. Alex Nganga nĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ na ĩngĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, eiweta Nzilu nĩwaemiwe nĩ wĩa na kĩu kyothothea mo kwosa ĩtambya ya kũmũveta. Na nĩtũmwendete. Na twĩ vata nake mũno. No wĩa twamũnengie twesa ĩthĩa kidogo tu hivi hivi inamlemea. Na itwona nũndũ inamlemea kidogo hivi hivi, vandũ va ũmwaĩkya mũkuo mũito. Eka tũmwae mũkuo nĩ kana ese kwĩthĩwa nake ena mwanya wa ũthũkũma andũ ma Kyangwithya West nesa. Kwoou twendaa oou, ti maũndũ aa nĩ maũndũ maingĩ. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Kyalo. Twĩ o kauntinĩ, twĩsonga na mbee. Ene nthĩ, ene ianda maũndũnĩ ma ũĩmi wa malaa, matunda na mboka, horticulture, yu methĩa matonya kũthoosya syĩndũ syoo sokonĩ wa nthĩ syonthe ĩtina wa silikalĩ kũkwata mwanya wa mawonany'o ma ũĩmi ma Doha International Horticulture Expo 2023 kũya Qatar. Aineenea kũya Doha mũsyĩnĩ ũsu wa nthĩ ĩsu ya Qatar, minista wa ũĩmi Mithika Linturi, ĩtina wa kwĩkĩa saii wĩw'ano wa mawonany'o aa, easya kana mũvĩa wa ũĩmi nĩwĩyumĩtye kũtetheesya aĩmi kũkwata soko wa nthĩ sya Asia mũvangonĩ wa Bottom Up. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Aneenea mũsyĩnĩ mũnene wa nthĩ ya Qatar, Doha, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi kavindanĩ kala weekĩa saii mawĩtĩkĩlano na kamishona mũũngamĩi wa mawonany'o ma nthĩ syonthe ma International Horticultural Expo, nĩwaweta aĩmi ma malaa vaa nthĩ ya Kenya ta meũkwata ĩvuso ya kwĩthĩwa nthĩnĩ wa mawonany'o aa, ĩseso ĩla yũtwaĩĩsw'e vandũ va ilungu ya myei 6. Leaders and the various business people around, we are going to participate in this expo by having our tent or a stand for the next 5 months, so that we can use this opportunity to be able to exhibit, to be able to bring to the world to know what Kenya is able to do, and especially in the area of trying to market and promote our various value chains in agriculture, coffee, which of course everyone knows is an area that is of very great concern. Linturi nĩwongela kana mũvĩa ũũ wa ũĩmi ta wĩkĩĩte mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya kana aĩmi o vamwe na atandĩthya nĩmakwata ĩvuso ya kũta malĩ yoo na nthĩ sya nza mũvangonĩ wa silikalĩ wa Bottom Up. We have an opportunity. We are getting support from the Qatar business people. Tea is another area, and I'm happy to learn that people here really appreciate the kind of quality of tea that comes from Kenya. Minista ũũ o ta ũu nũvikie mũkutanonĩ wa atandĩthya ma nthĩ ĩĩ vala ũkũlilye silikalĩ ĩĩ ya Qatar yumye mũungu wa kũthooa indo vamwe na nyama kuma nthĩ ya Kenya, oweta kĩĩ ta kyaĩle kũkĩlya mũno ũtandĩthya vaa nthĩ ya Kenya na mũno atandĩthya ma indo. We've also decided that out of the discussions that we've had, we are doing our best. We will run the midnight oil to be able to open or resolve the outstanding issues so that we can be able to export our meat from Kenya to Qatar. So the issues revolving around the foot and mouth disease and the restrictions that were put, that have completely been able to, unable for us to make entry to this market, the issues we are resolving. We already discussed with the Department of Veterinary Services, and we are on course. So generally, this opportunity to bring or use this expo to be able to demonstrate to the world what Kenya is doing is a great an opportunity for us, and is something that we cannot really afford to lose. So I think we'll be able, in the next 5 months, to really to present very strong brands of the various value chains that we are doing in this sector, so that people that are coming from all over the world are able to have a taste of Kenyan products here from Qatar. Mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2021, nthĩ sya Ũaravunĩ kana Middle East nĩsyaumisye mũungu wa kũthooa nyama o vamwe na indo vaa Kenya, ateo nthĩ ya Qatar bado ndyaaumya mũungu ũũ. It will open the door for a closer cooperation between the countries in different areas. We have talked about, I was really lucky and fortunate to visit Nairobi just a few weeks ago. And honestly, I was amazed by what I saw in terms of quality of the tea, of the coffee, of the meat that I have tasted. I think we're talking here about a new market for Kenyan products. I hope soon we will start importing tea and coffee to the Qatari market. There's big consumption here of tea and coffee. We have also talked about strengthening relation in other areas, and we will leave this open for future talks. Qatar, the state of Qatar, has a priority also in terms of strengthen relation with African countries. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu maseo kwa aĩmi ma nthĩ ya Kenya nĩmo motũtwaa ũthyũmũonĩ. Tuma ũthyũmũonĩ ve maũvoo kauta tũkũmbanĩsye, twĩthĩana o vaa. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Man Roba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Nĩtwasyokethya ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka kũtetheanĩsya na mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ kumĩlya syana kũkwata nzanzo ya polio nthĩnĩ wa ĩseso ĩla ĩvanĩĩwe kũtwaĩw'a kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩtano kuma matukũ 7 mweinĩ ũũ. Ũũ nĩ kuma kwĩ Lucia Mbatha, ũla ũũngamĩte ũtheu na ĩseso yĩĩ kĩlio mbungenĩ kya Kangundo, ũla elesya kana kwĩanana na livoti ya ĩkundi ya World Health Organization, kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe yĩ mũisyonĩ wa kũkwata ũwau wa polio, na mũno kuma kaunti ya Garissa, vala mbee wa syana itano ikwatĩkanĩte na ũwau. Kwĩthĩwa mwakanĩ wa 2021, nzanzo ya polio yanenganĩtwe isionĩ sya Kangundo na kũndũ kũngĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ĩseso yĩĩ ĩsyokewa ĩngĩ no kana kwĩsũvĩana na mĩisyo ya ũwau wa polio ũla ũninĩte isionĩ ila itwaanĩte na kaũndĩ ya Masakũ, na mũno mũno kaũndĩ ya Garissa, kũla ũwau wĩkathĩĩte kana ũvikĩĩe kwoneka. Kĩtumi kya mbee kya kũnengane ĩngĩ, twĩsĩ kana nĩtũnanenganĩte mwaka wa 2021, nĩ kya kana nũndũ wa kũtũanĩa na nthĩ yitũ ya, nthĩ ya Somali, na nĩtwĩsĩ kana kũu nĩkumaa andũ ala mokaa kũlika refugee camp, na ve syana mbingĩ ite nzanze. WHO kana mũvĩa wa afya wa nthĩ yonthe nĩmaneethĩiwe me na ĩseso ya kwĩtha na detection ya polio kyoonĩ kya syana itatũ kuma nthĩ ya Somalia ila inaĩ kambunĩ ya Adangera, Garissa, na tweethĩwa tũtonya kwĩthĩwa twĩ mũisyonĩ ithyĩ ta nthĩ. Polio wakwata syana ve vinya kana ndũvoaa. Ene nthĩ na atongoi isionĩ sya ndũa nĩmaendeka kũkwatĩanĩa no kana kwĩanĩsya yĩseso na kũnenge syana ila syĩnethĩwa myaka 5 nzanzo ĩno ya polio. Mũkũlya nĩ kana tũkwatĩanĩe ĩsesonĩ yĩĩ, na no kana mũtũtetheesye nĩ kana andũ maitũ metĩkĩle wĩto ũyũ wa kũsanza syana sitũ nĩ kana isianĩwe na ũwau wa polio. Twĩsĩ kana polio mũndũ mwana awaa ndavoaa. O ta ũu nĩtũkũkũlya atongoi maitũ na nĩ kana nĩtũtonya kwĩthĩwa kwĩ mathĩna tũendee na kũnengane nzanzo ĩno. tũkethĩwa o na kwĩna mĩsyĩ ĩla mĩvinge na andũ matekwenda kũvingũa. Ĩngĩ, asyai na ene nthĩ nĩmakũlw'a kumĩlĩĩa syana ila sitonya kwĩthĩwa na mawonzu kĩvathũkany'o ma ũima woo wa mwĩĩ kana mamutha moo, na ala mena ĩtheo wa myaka 15 monanĩtye mawonany'o kĩvathũkany'o mataeletwe nĩ meva, kana mathimwe na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli masiw'e kana methĩwa makwatiwe nĩ ũwau wa polio ĩvindanĩ ya tene. O ta ũu, twĩ na wĩto wa kethĩwa nĩmwĩsĩ mwana wĩtha motũinĩ maitũ e na thĩna wa kwonza moko kana maaũ, na mwana ũsu e myaka 15 na kũtheea, na mwana ũsu ndanavalũka kana akatinwa nĩ kĩndũ kana akakũnwa, moko kana maaũ mambĩĩe kũkosa vinya o mana, mwana ũsu matakĩtalĩ maitũ mooka, nĩwaĩle kũmatavya nĩ kana akekĩwa investigation na akaetwe sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ nĩ kana oke asiw'e kana nĩwĩthĩwa e na polio, na nĩtũkumya ithimo ila syaĩle kumw'a nĩ kana itwawe vala syaĩle kũtwawa, laboratory sitũ, nĩ kana mwana ũsu athimwe. Ĩngĩ, kĩla ene nthĩ mekwendeka ũmanya nĩ kana nzanzo ya polio ndĩ na ũthũ mwĩĩnĩ wa syana. Ateo nĩ kana ĩnenganwe ĩsũvĩane syana na ũwau wa mũisyo ũla ũtonya ũikwata. Mwene nthĩ maiketĩkĩle nzeke sya kana nzanzo ĩno ndĩ na ũtethyo nthĩnĩ wa syana. Kũveta ũteti mũthũku w'onthe ũla ũtonya ũlikw'a nthĩnĩ wa nzanzo ĩno. Polio ndĩ na madhara kwa mũndũ yoyote. Nĩtwĩthĩawa tũinengwa ndeto mbingĩ kuhusiana na polio, kũyĩwa polio ati yanengwa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa ũsyai, ĩndĩ nĩenda ũmũhakikisha kana polio nĩ nzanzo ĩla ĩkũnenganwa nũndũ wa kũsiĩĩa ũwau ũsu wa polio, na ndĩ na madhara yoyote. Kwoou tũikekĩe siasa ĩũlũ wa ĩseso yĩĩ, na ithyonthe tume nĩ kenda wĩthĩe syana sitũ nĩsyavikĩa kũsanzwa. Ithyĩ ta national government, twĩthwa tũikwatanĩa na Ministry of Public Health nĩ kenda wĩthĩe kĩla kana konthe nĩkavikĩa kũsanzwa, na wĩa witũ ũkeethĩawa kwĩthĩwa tũi provide security na ĩndĩ kwonany'a mĩsyĩ yonthe. Kwoou twĩmũkũlya inyw'onthe ala me ngeiti, me ngeiti syoo syĩthĩawa syĩ mbinge, nĩ kenda wĩthĩe nĩmatonya kũvingũĩa mũndũ w'onthe ũla ũkũka ũkũlya ũthei nĩ kenda avikĩe kũsanza. Mũsyĩ yonthe yĩ kana kana ĩte kana ĩkeethwa ĩtonya kũvikwa, nũndũ kwĩ namba ila ikethwa iiandĩkwa kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ ũsu nĩwavikwa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. So, the sub-region remains. Tũisonga na mbee, kyama kya kũkitĩa mavata ma alimũ KNUT kĩweta nzama ya kũandĩka alimũ TSU nĩyambĩĩsye nzĩa imbya ya kũthũkũmĩthya mũvango woo wa kũthamya alimũ kya lasima, yaani delocalization, o na ĩtina wa kwĩthĩwa silikalĩ ya oyu yatangasie kũũngamya mũvango ũũ mwakanĩ mũvĩtu. Kwĩanana na mũii mũnene wa kĩnandũ kya KNUT James Mũuo Ndikũ, nĩ kana yu TSC nĩyambĩĩe kũkenga alimũ na kũmambatya ndeve nĩ kana kũmatũma kaunti ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ ũvathũkanu na mĩao. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Kĩo kya nthama ya alimũ kuma kaunti ĩmwe kũthi ĩngĩ, na kĩla kĩnonekaa kwĩthĩwa kĩ kĩvyaĩe methoi ũtee, kĩonekana kwĩthĩwa kĩsyokie ĩngĩ. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT kwĩsĩla kwa mũii wake mũnene wa kĩnandũ James Mũuo Ndikũ ĩweta yu nzama ya kũandĩka alimũ TSC nĩyambĩĩie kũkenga alimũ na walany'o wa kũmambatya ndeve, no kana kũendeesya nthama ĩĩ ĩla oyu ĩtembĩtĩkĩlye. Nĩtũũkwata ripoti kuma alimũnĩ iũsyoka kana kwĩ o alimũ mathamiw'e, na yu nĩtũnakwatie ripoti na taasya nĩtĩkwenda tĩmanye kĩtumi nĩ kyaũ, na weethĩa TSC ndĩkũneena kana yo nĩnathamisye alimũ, yĩneena ta ĩnanengie alimũ promotions. Lakini tiasya atĩĩ, ona mwalimũ ũsu ainengwe promotion, ethĩwa we mwene ndaneandĩka akasya eenda promotion nza wa vala ũthũkũmaa, nĩ makosa manene ma mwalimũ ũsu kumw'a atwawe nza. Mũvango ũũ wa kũthamya alimũ kuma kaunti ĩmwe kũthi ĩngĩ, na ũla ũneekinyĩte mũno wa silikalĩ mbĩtu, wĩthĩĩtwe nĩ KNUT yĩiweta ũetete ũũmĩsyo mwingĩ mũno kwa alimũ ivalũanĩ syoo. Ona nĩkũvika vandũ ũkethĩa Mwetha mwalimũ wa mũndũũme nĩwaumw'a atwawa delocalization kũndũ kũngĩ, na mũka atwawa kũndũ kũngĩ, syana nasyo syatiwa syĩ stranded. Syatiwa itesĩ kyaĩlĩte kwĩka ata, na tĩambĩĩa ũtũnga syana athũkũmi, na tĩambĩĩa ũtũnga syana na ĩtina, nũndũ mũsyĩ nĩwasambaratishwa, na wĩa wa ũthũkũmi ti kwaany'a mĩsyĩ, nĩ kũtũngĩanĩa mĩsyĩ. TSC nĩyaĩlĩte kũmanya, na nĩngĩ nĩtĩendee na ũmanyĩthya kana kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩte kwĩka kĩsomo nesa. Na nĩkyo kĩtumi tũkwenda yu ndĩkethe na excuse ya kwasya ainengae andũ promotion. Promotions katika kĩla area ve andũ mavo na ve andũ matonya kwosa promotions isu na makeka nesanga mbee wa kwĩtha ũmathamisye. Kwoou twĩasya atĩĩ, TSC nĩ ĩvinda ĩseo yĩla mwaĩlĩte kwĩtha ne inyw'ĩ mũtumĩte ndũũ nene mũno na alimũ, nũndũ kĩla nĩsĩ nĩ kana TSC na KNUT na andũ ma kũsaavu alimũ. Let us be there to serve the teacher, but not to punish the teacher. Na kwĩanana na KNUT, nĩ kana walany'o ũũ wa delocalization vau ĩtinanĩ ũnamakũnĩte mũno alimũ anene na anini moo, na yu nĩ kĩndũ kya kũsaany'a nĩwambĩĩie kũthũkũmĩthw'a ũvithanĩtw'e kwa alimũ itengonĩ ila ingĩ. Mũno mũno alimũ ala manathamiw'e mũno manaĩ alimũ ala maũngamĩe masukulu kana ma head teachers vau mbeange nĩmo mathamiw'e mũno. Na alimũ ala angĩ mathamiw'e mũno na alimũ ala manengiwe promotion. Ũnaĩ deputy atũngwa head teacher, kana ũnaĩ mũnini wa, okay, ũnaĩ senior teacher atũngwa deputy, ona angĩ manaĩ o alimũ mapromotiwa, lakini wethĩa aingĩ matikũ appreciate ĩ promotion, nũndũ ũnethĩaa kana mwalimũ ũsu anengwe stress mbingĩ mũno sya kũmantha kũla ũkũthi. Silikalĩ sya kaunti nĩitangasĩte kũlikĩlĩĩla mũvango ũũ wa TSC wa nthama ya alimũ, na ũla wĩsĩkanĩe ta delocalization, na nĩ kĩndũ kĩla KNUT yakany'a nzama ya kũandĩka alimũ TSC yĩkatate kũtũnga kĩsomo naku kũndũ kũthũku kũla kĩnatwĩe myaka yĩna vau ĩtinanĩ. Wasya witũ wĩasya atĩĩ, kana TSC nĩyaĩlĩte kũmanya kana tĩkwenda kwĩkala tũneenanĩsye issue ĩno ya kũthamya alimũ ũndũ mekwenda. Mwalimũ ũla waĩlĩte kũthamw'a nũla wonanisye kana nũkwenda kũthama. Ĩndĩ mwalimũ ũtĩnonany'a kana nũkwenda kũthama, mwalimũ ũsu ndĩ na kĩtumi o na kĩmwe kya kũthamw'a. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩ mũamba na ikundi ya maendeeo maũndũnĩ ma mwaki, GIZ, na makundi angĩ nĩmathuthya ene nthĩ kũtũmĩa nzĩa sya sitima kũua nĩ kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkita na ũalyũku wa nzeve. Aineenea Changamwe, minista wa kĩw'ũ na mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Mombasa, Emily Achieng Okello, easya mũvango ũũ ũvanĩte kũvetanga ũui wa kũtũmĩa makaa na ngũ kũthi sitima, aiweta kĩĩ nĩkĩkũola mawau ala maetawe nĩ syũki. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea ngalĩko sya Changamwe e mũamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya maũndũ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, minista wa kĩw'ũ na maũndũ ma mawĩthyũlũlũko vaa kauntinĩ ya Mombasa, Emily Achieng, nũweta kana nĩ kana kũkitana na moalyũku ma nzeve, ve na vata wa kũmantha nzĩa kĩvathũkany'o sya kũua ta kũtũmĩa sitima vandũ va kũtũmĩa ngũ na mauta ma taa kũvungusa maũwau kĩvathũkany'o. Leo hii tuko hapa Changamwe katika zoezi la kupeana hamasisho kwa jamii kuhusu masuala ya clean cooking. Tunaangazia zile mbinu mpya ambazo ni za kupikia, kwa sababu sisi kama kaunti, masuala ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi tumeanzia jikoni. Kwa hivyo tuko na partners wetu, GIZ, Clean Cooking Association, pamoja na the entire team ya county. Tuko hapa tunaeleza wananchi, na muhimu tunasisitiza mambo matatu. Clean cooking methods zinasaidia kupunguza health, madhara ya afya ambayo yanatokana na zile makaa na moshi na soot. Ya pili, pia tunaangazia ile cost ya kupika, kwa sababu ukiangalia saa hizi mafuta ya taa yamepanda, makaa yamepanda. Nũkũweta kana nzĩa ya kũtũmĩa sitima ĩthĩwa yĩ na ũvuũkyo mũnene kwĩ mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa oyu ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ mũno ĩtina wa thooa wa mauta kũvanda kwa kĩlungu kĩnene. Kwa hivyo kutumia mbinu mpya inahakikisha kuwa mama nyumbani anatumia pesa kidogo katika kupika. Na tatu ni katika kuimarisha mazingira. Tuna campaign ya kupunguza kutumia makaa. Kwa hivyo tuna advocate for briquette na pia tunawaeleza kuhusu electric cooking. Swali kubwa ambalo linakuja ni cost ya energy, lakini ukiangalia kama walivyoeleza wataalam, unaweza kutumia unit moja kupikia vyakula vitatu. Unaweza kutumia kupikia githeri, ukapikia sima, ukapikia mchele, na ukiangalia unit moja ni 26 shillings. Kwa hivyo itakuwa bado amesave katika ile cost. O na wĩ vo nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩkũvikĩĩa kũtwaĩĩsw'a sub-kauntinĩ syonthe syĩ thanthatũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala makundi kĩvathũkany'o makũvikĩĩa kũkwata maũvundĩsyo ma kũseũvya maiko na ĩtina kũkwata ilovia ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa na mĩvĩa ĩla makũthũkũma nayo nĩ kana kwaĩlya mũlati ũũ. So we are here as a team tukifanya hii campaign. Iko na three parts ambayo it will go round county-wide. Tulikuwa Kongowea jana, leo tuko Changamwe. Tukitoka hapa tunaenda sub-county zengine. The first part is sensitization. The second part is to identify groups ambazo zitatrainiwa, especially kutengeneza ile improved jiko ya community. Na ya tatu ni kuwapatia support. Kuna hazina ambayo itasaidia vile vikundi kutengeneza zile jiko ndo ili ziweze kuuzwa at a subsidized rate. Maxon Mushoki kuma ikundinĩ ya GIZ nũkũweta kana nĩmakũthũkũma me mũamba na silikalĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana twĩvika mwaka wa 2028 kĩla mũsyĩ ũkeethĩwa na ũtonyi wa kũtũmĩa yĩiko ĩtheu na yĩla yĩtonya ũtuma ene nthĩ masave ilovia. Aiweta kana mũlati ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a vaa Kenya kwa kĩlungu kya myaka 15 kũvikĩĩa yu. Na tunasambaza majiko ya e-cooking kwa sababu serikali tayari saa hizi imeshasambaza umeme kwenye Kenya mzima, about 75% of households wako na umeme. Kwa hivyo kupika na power itakuwa ni nafuu kuliko kutumia kuni au makaa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kwa wingi watu wanafikiria kwamba majiko ni ghali, lakini tukishirikiana na county, mambo ya sensitization na wenzetu ambao wanatengeneza haya majiko na kuyauza, gharama itakuja chini. Kavindanĩ kau, MCA wa wadi ya Kipevu, Leila Nyache, nĩwathingĩlĩla vata wa ala mekonasya na maũndũ ma kĩvundi isionĩ kũkwata maũvundĩsyo aa nĩ kana mavikĩĩe kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa vamwe. Tunasema ya kwamba hii cooking ambaye tumeletewa hapa inahitaji uhamasisho mwingi sana mpaka kule mashinani, kwa sababu leo tumehamasisha hapa, kuna mitaa mingine huku ndani ndani, yatakana pia wamama waweze kuhamasishwa. Ni mbinu nzuri ambayo pia ina save maisha. Maisha saa hizi yamekuwa magumu, na pia mazingira yetu, tuchunge mazingira yetu kupitia kukata miti, tuweze kusave miti yetu. Na pia nataka niseme hivi, kwa yule mama wa pale mashinani, hataweza kuelewa zaidi, mwenyewe amezoea yale makaa. Mimi ningeomba tu tuweze kuhamasisha zaidi, waweze kupata huu uhamasisho, ili mradi waokoe maisha yao pia kupitia afya zao na kupitia watoto wao katika afya zao za masuala ya moshi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ala maumĩte isionĩ mbũmũ sya Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu nĩmeũtetheka na ngwatanĩo ya aũngamĩi ma ovisi wa silikalĩ, nzama ĩla yũngamĩe mavata ma ene nthĩ na atongoi kuma nthĩ sya Ũlaya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ Geoffrey Ruku easya kana makundi aa nĩmeyũmbanĩtye kwambĩĩsya ngwatanĩo ya maũndũ ma kwaĩlya ũkwati na kũkita na mũnyao kĩsionĩ kĩĩ. Amemba ma ngwatanĩo ĩĩ mayonany'a wendi woo kũthũkũma na ene nthĩ nĩ kana kwaĩlya kĩsio kĩĩ. Mũsa ũtũelesye. Ngwatanĩo ĩla ĩseũvĩtw'e katĩkatĩ wa aũngamĩi ma ovisi wa silikalĩ, nzama ĩla yũngamĩe mavata ma ene nthĩ, na atongoi kuma nthĩ sya Ũlaya yĩkwatĩw'a kũtethya ene nthĩ ala maumĩte isionĩ nyũmũ sya Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu kĩ-ũkwati na kũkitana na mũnyao. Ya kwamba tutaweza kuwa na ushirikiano mwema, na tukiendelea namna hii tutapata manufaa kutoka nchi ya Amerika kupitia viongozi, tuweze kusaidiana na tuweze kupata wananchi wanapata services sawasawa kupitia serikali ya Amerika na ushirikiano ile iko na serikali ya Kenya. Sasa tuko na project za kupanda miti, tuko na project za kilimo, tumepata project ambayo sasa itakuwa supported na Nature Conservancy International ya kupanda miti ambayo tunaita Meria for Kenzi. Tuko na partnership na shirika la PACJA ambayo inaitwa Pan Africa Climate Justice Alliance ambayo tunapanda mtama. Tuko na partnership na shirika ingine ambayo inaitwa Asava ambayo tunapanda ile mbegu inaitwa, ama ile mmea inaitwa castor, ili na pia tunataka kupanga maneno ya ndengu, tunataka kupanga maneno ya dragon fruit, na pia tunataka kupanga maneno ya muguka ili isije ikaathirika na climate change. Hayo yote ni kwa manufaa ya watu yetu ya Mbeere North, na najua tutakuwa na ushirikiano mwema na gavana wetu ambao tunafanya kazi kwa karibu sana. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mbeere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku ewetete meyũmbanĩtye kwambĩĩsya ngwatanĩo ĩno nĩ kwondũ wa ũunĩko wa mwene nthĩ wa Mbeere. Wananchi wa Mbeere North wangetaka yafanyike. Tumeongea maneno mingi ya climate change, tumeongea maneno ya masomo, tumeongea maneno ya digital literacy ambayo mmoja wao ametoka katika ile kampuni tunaita Oracle. Tunaweza kuwa na kufanya kazi pamoja ili tuweze kuona kwamba mashule yetu ya junior secondary school na yale ingine tunaweza pata nafasi ya kuwa na zile laboratories za computer ili tuweze kupromote digital literacy ya mashule yetu. Namo amemba ma ngwatanĩo ĩyo nĩmoonany'a wendi woo wa kũthũkũma vamwe na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana kũkĩlangya ũkwati. Work together and collaborate. So really looking forward to continuing the conversation in that fact. So we just all need to work together and share ideas in innovative ways to really address the issues that our world is facing in order to thrive and make money and just live really wonderful lives. So. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Ben Mũsaũ nĩ kũtũnenga mwanya wa kwamba ũsembe ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ, ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye nĩtũkũetete. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from pathway yu naku, you know, andũ angĩ sio nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea, ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũa mboka, sukuma, spinach. Ilovi? Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku, life got better. Nĩtwasyokethya amwe ma ayumbe measya kana mathĩna maingĩ na manene ala maendee kwĩkũmbĩla nthĩ, na mũno mũno sekitanĩ ya mauta, maumanĩtwe na Kenya mo ene. Ayumbe aa measya kana makili ma ene nthĩ nĩmavithĩte venginĩ sya vaa Kenya na mĩsyĩnĩ ũtalo wa mbesa syĩ na lato wa ndola vakuvĩ trilioni 1.2. Kumana na kĩĩ, mũtalatala nĩwambĩĩe kũseũvw'a mbungenĩ nene kũĩkĩĩthya kana mũvĩa wa ũkolany'a wa koti wa KRA nĩwaatĩĩa ilovia ii kũla ivithĩtwe na kũsyumĩthya koti ta nzĩa ĩmwe ya kũete ũvuũkyo kwa ene nthĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbesa sya ndola syĩ na mwoo na kũtuma nzĩa kĩvathũkany'o syĩthĩwa sya ngalama ya mĩkalĩle kwambata. So you can see from elections, people are increasing to deposit foreign exchange in their bank accounts. Most of them just for speculative purposes. Yet we are spending so much money to import fuel, contributing to the high cost of fuel. And we all know that once the high cost of fuel goes up, all commodity prices will go up. So this bill, apart from controlling the interest rates, the forex rates, we are trying ultimately to see how we can lower the cost of living with it. Central Bank of Kenya will give guidelines on what is a reasonable amount to be kept by, let's say, for instance, a manufacturing industry, a trading company, an individual. Central Bank of Kenya now will give the guidelines on what amount is reasonable for any person or entity. It is your right to do as you wish, but not at the expense of the common mwananchi. Because if you're buying it just for speculation or just for keeping it, why aren't you not mindful of the people down there who are hurting because of the cost of living? So as a Kenyan, as a patriotic citizen, you should take this in good faith. You have given figures in form of what people are holding in commercial banks. which is about 1.2 trillion. But apart from that one, there's money that people are holding in their homes and their offices, which I think is a lot. And once this thing comes into force, it will be very, very difficult for somebody to hold dollars. Because if you have it in your account, then we are going to tax that money. We are going to tax it and maybe put it in programs like fuel, importation of fuel that is suffering because of that dollar that we've caused to be high. Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu easya nthĩ ya Kenya nĩ vandũ vaseo va kũtwaĩsya maũtandĩthya ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ruto easya mwĩana wa maũndũ ma digital vaa Kenya nĩ ũtuma ũkwati wa nthĩ ĩno wĩana na kũete mawĩa kwa na kwĩanĩa ũtũĩka. Of industry, AWS customers, and Your Excellency, it would be remiss of me if I didn't share a personal dream. Amazon has chosen Kenya as the base from which to extend its global and African footprint, which affirms our country as an attractive global investment destination, recognizes our progress in consolidating Kenya's global and continental leadership in the field of information and communication technology, and endorses our national digital transformation agenda. Amazon has ensured that users, both in metropolitan areas as well as those further afield, experience connectivity with maximum efficiency and minimum delay. Not only because Amazon is undertaking transformational interventions in the fields of health, education, and training, as well as digital jobs and self-employment opportunities, but it is also committed to do so in a very inclusive manner. By collaborating with various government ministries, AWS has been able to deliver unique and game-changing solutions in various sectors. With the ministries of ICT and health, it developed and hosted a cloud-based data application, the Center for Epidemiology Modeling and Analysis, which used data to contain the spread of COVID-19 in Kenya. Just to make sure that we get the base right, our primary students will benefit from an extra 56,000 teachers that we've hired, so that we get the base right. We've also changed our model of delivery of funding for both our TVETs and the universities, so that we can target specific students, make sure that we give affirmative action for courses that will give us the best human capital that can serve our country and serve the global market. Ekali ma Kiratina na Gikumai kũya Ruiru kauntinĩ ya Kiambu yu maendee na kumya wĩtano kwa silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kũmina ũng'ei wa indo ũla ũendee na kwĩkathĩĩa kĩsionĩ kĩĩ. Andũ matesĩkĩe mewetekana ta maũvithũkĩa mĩsyĩ ũtukũ, kũng'ea mbũi na ng'ombe na malũnga vala mekwĩsilĩlw'a ta makwete kũthũima indo ii masaanĩ ma mũthenya andũ angĩ mathi wĩanĩ. Nilivamiwa kwangu na wakora, wezi wa mifugo, na wakaniibia mbuzi zaidi ya, wakaniibia mbuzi 37, ambao walienda, wale wachanga walichagulia huko kwa kichaka, wakawacha, wakabeba ile mzuri 20. Tukaamka tukaja kuangalia na tukakuta ni kweli mbuzi zote zimeenda. Zimeenda zote na watoto zao. Kwenda kuangalia angalia kwa shamba, tukaona zimefuatana. Tunakuta hii imekufa, hii imenyongwa. Watoto wa mbuzi tunaona hata hao ni kunyongwa, wengine wamedungwa. Niliamka, nikakuta boma liko wazi. Sikusikia wakati nilipo, watoto wa shule ndio waliniamsha. Nikakuta kweli boma imeenda. Nikaanza kufuata. Kufuata nikakuta saba zimeuawa. 10 zimeenda. So nikaanza kuita majirani hapa, ndio tukaorganize, tukashindwa namna gani. Chifu mwenyewe alikuja na ikapigwa picha na nini, lakini tangu wakati huo tunangoja matokeo. Tunasikitika sana tukiuliza serikali yetu kama tungepata msaada wa kutosha ili tuwe na security ya kutosha. We had two cases reported whereby 30 goats were stolen in Kritina. 11 were recovered. The other one, there's a case of reported stock theft, but the number was not known. Us as police officers, we have taken strict measures to make sure that the theft is brought under control. We have partnered up with boda boda people to help us in information getting and encouraged the community to work together in giving us information. Wherever we receive information, we act upon it.